Lanjutna ya. Saiki aku bahas tentang bab berwudu'i. Bab nerangkan masalah wudu. Kaidah wudu iku nang surat Al-Maidah iku dijelasno. Tak jodono ya. Surat Al-Maidah iku dijelasno bahwa wudu iku ya 4 sifat. Jadi 4 mazhab mengatakan wudu iku berdasarkan surat Al-Maidah. Iki yo ya kayak tak kayaknya sih. Buat nomor ya. Bahwa 6 nek salah, Pak. hah? Singkat Ayat ini 6. 36. Hah? 6. Awal-awal. Iya benar ya. Ya ayat 6. Al-Maidah ayat 6 itu dijelaskan bahwa wudu itu yang wajib 4. Ngono ya. Membasuh muka, membasuh tangan, membasuh iku sebagian kepala. Ya, membasuh kepala itu terus membasuh kaki, 4 itu. Iku wajib 4. Jadi semua mazhab mengatakan bahwa 4 iki padha. Enggak bedane nang tambahane. Ngerti ya? Jadi berdasarkan surat Al-Maidah ayat 6 mengatakan bahwa wudu itu wajib 4. Minimal 4 ini, minimal. Sing beda nang tambahane kok ya. Sing jelasno kaidah wudu. Ngono sik ya. Dadi kaidah wudu secara umum. Engko ana perbedaan pendapat teko cara mbasune beda jan. Cara mbasune ya apa, iku beda-beda ya. Tambah detail ya. Kaidah umumnya si ae tak jasno kaidah umumnya mengatakan bahwa wudu itu secara syariat berdasarkan surat Al-Maidah ayat 6 itu yang wajib 4, membasuh muka, membasuh tangan, membasuh ini kepala ini terus mau membasuh kaki. Itu yang wajib 4. Nah, ini kita perbedaan madhabe nang tambahane, bedane nang tambahane. Jadi nek menurut Imam Abu Hanifah mengatakan ya 4 iku mutlak, wis. Tanpa niat. Jadi mau wudu kadit niat. Menurut Imam Abu Hanifah enak wis. Ya, 4 itu. Wis tanpa niat, tanpa wis pokoknya wudu tok biasa wis basuh muka, basuh tangan wis. Wis bisa gawe sembahyang. Iku Imam Abu Hanifah. Nek Imam Maliki mengatakan bahwa ada 7. Jadi tambahannya tahu kan? Yo. Ini Imam Abu Hanifah kan fardune wudu mek 4 tok. Selain 4 itu bukan termasuk fardu wudu Imam Abu Hanifah. Ngono ya? Iya. Nek Imam Maliki mengatakan bahwa fardune wudu iku ana 7. Berarti ada 3 tambahan yang harus ditambahkan menurut Imam Maliki. Ngono ya. Nah, apa itu? Yang pertama menggosok. Jadi nek Imam Maliki nek wudu iku kudu digosok. Gak oleh dibasuh tok. Menggosok iku wajib. Menurut Imam Maliki. Ya. Terus selain menggosok iku ta'awul itu betul-betul. Jadi gak oleh mandek. Jadi mari mbasuh menggosok digosok ngene ya muka ya. Terus mari ngono langsung tangan. Jadi gak oleh mandek misalnya masuk muka ya terus ngombe sik. Nah, iku gak oleh menurut Imam Maliki. Ya, berarti harus betul-betul dan harus digosok ngono ya. Nek gak digosok gak oleh. Sing terakhir niat. Jadi niat sing awal ya. Jadi sing percaya niat iku mek Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Selain Imam Abu Hanifah. Nah, Imam Abu Hanifah wudhunya tanpa niat. Tapi 3 imam yang lain itu Imam Maliki, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan wudhu itu harus ada niatnya. Nek kalau niatnya gak sah. Ngono, ya. Jadi Imam Maliki mau ketambahan niat yo menggosok anggota badan. Jadi kudu digosok, dibasuh tok gak oleh. Diterus tok ngono gak oleh, kudu sampai digosok. Dan yang ketiga ta'awul harus betul-betul. Iku mazhab Imam Maliki. Nek mazhab Imam Syafi'i kan 6. Ketambahannya mek tok kan? Ya, Imam Syafi'i mek ketambahannya mek tok mengatakan bahwa wudu iku ditambahi niat dan tertib.
Beda ya, ta'awul dengan tertib beda ya. Nek ta'awul kan betul-betul, artinya gak oleh mandek. Nek tertib kudu urut, meskipun mandek gak apa-apa. Ngerti ya bedanya ya? Jadi nek misalnya awak mau mbasuh muka, ya. Terus main ngono listrik nang omamu mati ngono misalnya. Misalnya ajis yo, mbasuh nang sepanjang ngono yo. Mbasuh muka listriknya mati yo, kan banyu, akhirnya budal deh. Budal nang koyan, mbasuh tangane tok. Semau mati pisan listriknya. Budal mana nang barang bendorono ya. Masuk wajah iki rambutnya, rambutnya mati, terus meneh ono nang tawik ya. Masuk si ketok, aku gak apa-apa sana untuk Imam Syafi'i. Ya, cuma kalangan Imam Syafi'i itu ada yang mengatakan bahwa boleh kayak gitu asalkan jangan sampai kering, ngono to. Ono sing mengatakan ngono, ono sing mengatakan bahwa meskipun kering nggak apa-apa, yang penting urut ngono. Jadi fardune Imam Syafi'i itu tertib. Jadi mari muka kudu tangan, gak oleh mari muka langsung sikil gak oleh. Ya, nah Imam Abu Hanifah langsung masuk gak tertib gak apa-apa, yang penting dibasuh kabeh. Misalnya kamu jegol kolam renang tak jegol laut ngono ya. Ini pokoknya mbok basuh kabeh papat wis sah ya. Gak harus urut karena Imam Abu Hanifah ya. Jadi Imam Syafi'i mengatakan bahwa harus ada niat dan harus tertib. Meskipun nggak betul-betul harus tertib. Kecuali orang yang tak ilmu hadas, ngerti tak ilmu hadas? Tak ilmu hadas itu wong sing apa ya? Nek ngentut ya baik ngentut loh, ngentut terus ya. Kau tahu ngoyone iku netes terus. Iku kon tak ilmu hadas. Gak iso langsung bersih. Iku dikei syarat Imam Syafi'i harus betul-betul. Jadi betul-betul itu hanya digunakan untuk orang yang tak ilmu hadas tok. Selain tak ilmu hadas yang digunakan hanya menggunakan dua tambahan tadi yaitu niat dan tertib. Itu Imam Syafi'i. Nek Imam Ahmad bin Hambal ada 7. Berarti ketambahan telu ya. Ketambahan telu. Niat, ta'awul, betul-betul dan tertib. Itu Imam Ahmad bin Hambal. Ngerti bedanya ya? Ya. Jadi Imam Ahmad bin Hambal meskipun gak digosok gak apa-apa. Yang penting ono niate, ono ta'awule betul-betul ambek tertib. Wis ngono bedane nang ngono. Ya. Jadi konsensus secara umum berdasarkan surat Al-Maidah ayat 6 mengatakan bahwa anggota yang wajib dibasuh ya iku ada 4. Ngono ya, bagian mana ya? Iku wajah, tangan, sebagian kepala lah, ya mau kaki. Cuma bedanya di 4 mazhab tadi, kalau Imam Abu Hanifah mutlak hanya 4 itu, gak mau ditambah lagi. Jadi Imam Abu Hanifah mengatakan yang wajib ya 4 itu toh, selain 4 itu gak wajib. Itu Imam Abu Hanifah. Ngono ya. Nek menurut Imam Maliki mengatakan bahwa yang wajib itu 7. Nek 7 berarti ketambahan 3. Ya niat, ta'awul betul-betul ambek menggosok anggota badan. Tiap anggota yang dibasuh itu kudu wajib digosok, nek gak digosok gak sah. Ngono ya. Tapi nek menurut Imam Syafi'i mengatakan yang wajib itu 6. Ngono ya. Nek 6 iku ketambahan tertib ambek niat, ngono ya. Sik tak juplangnya ya kan lho. Ngono ya. Nek menurut Imam Ahmad bin Hambal mau 7. Ya, ketambahannya niat, menggosok ta'awul ambek tertib. Ngono ya bedane ya. Gak perlu menggosok, gak apa-apa, yang penting niat betul-betul dan tertib. Iku bedane wis. Wis anak sing takokno. Iku konsensus umum secara wudu perbedaannya nang ngono. Wis anak sing takokno. Kana ya. Nek kana tak mlebu nang pembahasannya hadis e. Jadi secara umum sih tak tuturno secara umum. Cara bahasanya beda-beda.
Ya keempat mazhab itu cara bahasanya beda-beda. Ya. Wis ana sing takok ah. Ana sing takok tak terusno ya. Lanjut, Wis. Pak. Ah gitu. Nek nek gak paham takokno wae. Ngono ya. Langsung. Ya siki Mbak, masalah wudu. An Abu Hurairah saking Abu Hurairah dawaan an Rasulullah saking hadis Rasul saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu sak temen kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi. Laula an asyqa lamun ora ngabotaken lamun ora yen to ngabotaken ala umati ing atase umat ingsun la amal tu mongko yakti perintah ingsun hum ing umat ingsun mau bisi wati kelawan gawe siwak ma'apuri wuduin sertane saben-saben wudu akhir jangan tak akan ing hati sapa Malik Imam Malik wa Ahmadun Imam Ahmad wa Nasa'i dan Imam Nasa'i wa sahahan ngap sahihu ing hati sapa Imam Ibnu Huzaimah Imam Ibnu Huzaimah wa sakala nyebut ing hati sapa Bukhari Imam Bukhari taklikon hale dan kan gantungaken taklik isnaduhu wa huwa wahidun wa riwayat. Jadi menurut Imam Bukhari hadis ini sahih. Ngono ya. Wis ya ngono ya. Berarti siwak itu disunahkan ya. Kata Nabi, seandainya tidak memberatkan umatku, maka aku akan memerintahkan kepada umatku untuk menggunakan siwak sebelum berwudu. Iki konsensus secara umum mengatakan hadis itu mengatakan seandainya aku tidak memberatkan umatku, maka aku akan memerintahkan umatku untuk memakai siwak sebelum berwudu. Ngono ya. Jadi kesunahan siwak itu aslinya sebelum berwudu. Ya, bukan sebelum sholat. Iki keempat mazhab mengatakan setuju bahwa empat-empatnya itu mengatakan sunnah itu sebelum wudu. Tapi ya, Imam Syafi'i ambek Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan seandainya lupa ketika sebelum wudu boleh dilakukan sebelum sholat. Iku yang mengatakan Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan kayak ngomong. Ya. Jadi seandainya lupa dalam bersiwak boleh boleh mendapat kesunahan ketika sebelum sholat. Etika itu apa sih etika? Etika nang Gusti Allah adabe nang Gusti Allah iku ya. Mosok Gusti Allah dikai abab gak enak kan ngono sih. Ngerti gak? Etika iku ngono. Nek gak siwakan, gak sikatan ya gak apa-apa tetep sah. Tapi secara adab, secara tata krama nang Gusti Allah iku mosok ngadep Gusti Allah yang muni gak enak kan ngono sih. Iku etika ngono, etika. Nah ya. Makanya sunnah muakkad kan Rasulullah sampai hampir saja mau memerintahkan mau mewajibkan seandainya tidak memberatkan umatku akan saya suruh bersiwak sebelum wudu. Iku etika kayak ngono. Jadi ya apa ya? Masuk ngadep Gusti Allah muni gak enak. Sok gak sopan kan. Kan ngono. Ya. Jadi menurut mazhab Imam Syafi'i Imam Ahmad bin Hanbal aku bahas Imam Syafi'i sih ayo. Sunai siwak itu kan 3. Ketika bangun tidur, ya, ketika akan wudhu atau akan sholat itu salah siji ya. Dan ketika mulut itu wis kering, poso, kayak poso. Tapi kalau setelah melewati dhuwur, itu jadi mako. Iki mazhab Imam Syafi'i. Ya. Mazhab Imam Syafi'i mengatakan bahwa nek awakmu siwakan melewati dhuwur ketika poso ya, nek poso gak apa-apa. Ya. Keinginmu mulut ya. Tadi owahe cangkem ngono bahasa Jawa ngono, owahe cangkem tadi tangi turu kate sembayang ambek owahe cangkem. Dadi nek sok ambe wis mulai kering, semua iku mulai disunahno siwak. Nanti sunnah menurut Imam Syafi'i ku ngono. Tahu iku mau. Tapi ketika melewati dhuhur, maka hukumnya jadi mako. Mako itu hanya menurut Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi kalau menurut Imam Maliki dan Imam Hanafi mengatakan gak apa-apa, bukan mako. Ngono ya.
tetap dapat kesunahan bukan makruh. Meskipun melewati dhuwur. Iki bagi wong sing poso ya. Nek gak poso gak apa-apa ya. Tetap sunah nek gak poso. Iki perbedaannya di orang yang poso. Awak nek poso pas dhuwur mendukul wis mulai kowe sih. Ya. Nek menurut Imam Syafi'i sama Imam Ahmad bin Hanbal iku makruh melewati dhuwur. Tapi nek sadurunge dhuwur gak apa-apa. Sunah. Tapi nek Imam Syafi'i, Imam Maliki sama Imam Hanafi sepanjang poso gak apa-apa wis. Tetap sunah. Karena batasi. Dene nang kono. Ya. So, iku masalah siwak. Kok bacaane wae siwak iku kaya ngono sampean ya. Ya. Terus masalah waktu mau. Apa arek men. Nek masalah waktu ngono mau. Jadi misalnya apa ya mau. Nek masalah waktu mau apa? Wudu, sebelum wudu, itu semuanya mengatakan sunnah dan Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan seandainya lupa boleh dilakukan pada saat akan sholat, ngono ya. Iku etika adab nang Gusti Allah, tata krama nang Gusti Allah. Seandainya gatik siwakan itu tetap sah salate. Tapi kan etika gak sopan. Ngadep presiden ambune kudu wangi, ngadep Pak Camat sungkan kan ambune gak enak ya. Masuk ngadep Gusti Allah ambune gak enak. Ngono ya. Iku etika. Sopane nang ngono. Bahkan ngene wae. Nek menurut Imam Hanafi sama Imam Maliki ya, iku seandainya tidak menemukan siwak, saking pentingnya siwak itu. Saking pentingnya siwak bahwa mereka mengatakan seandainya tidak menemukan siwak boleh dengan jari. Ayo apa? Ambek jari mungkin lho, mbok gosok-gosok ini gak apa-apa. Iku saking pentingnya njogo abab ojo sampai wae salat iku ababe gak enak. Boleh dengan jari. Iku Imam Hanafi ambek Imam Maliki mengatakan bahwa ketika engkau tidak menemukan siwak, engkau boleh menggunakannya dengan jari. Ngono ya. Tapi ketika engkau menemukan siwak ya ambek siwak. Ngono. Gak oleh nek gak ambek siwak. Ngono ya. Tapi nek Imam Syafi'i ambek Imam Ahmad bin Hanbal gak boleh dengan tidak menyarankan dengan jari, tapi menyarankan dengan benda keras yang lain. Ngono. Seandainya siwak gak ono, mbokmu apa dengan benda keras yang lain. Ngono. Ya, mbok gosok-gosok ngono nek. Pokoknya benda keras ngono. Pokoknya benda keras. Sepenting gak bahaya kan? Sepenting gak bahaya. Jadi tidak menyarankan dengan jari, tapi menyarankan dengan benda keras yang lain. Tapi nek Imam Hanafi sama Imam Maliki mengatakan bahwa boleh dengan jari, ngono ya. Iku saking pentingnya siwak lho. Ngadep Gusti Allah cek sopan ngono. Saking pentingnya. Makanya sampai ono koyo ngono sama. Masalah siwak itu. Wis ana sing takok iki. Takok lek, ana sing takok iki. Ono awake tak gak. Kita kok lek, ana sing takok. Manut Pak. Dereng, Pak. Tuh. Jadi iki sapa? Burhan. Oh, Burhan. Nggih. Kok gak ngai jeneng asli kan? Aduh. Gak ngerti ya, Pak. Oh. Ayo tak pergi sama kowe. Wis ana kadang sing takok tak lanjut lagi. Hanif mau sih metu ah. Metu Hanif. Ampun masuk, Pak. Oh ya wis. Kamu kok ketok soalnya metu. Selanjutnya. Wa an Humran saking sahabat Humran. Hiya Ibnu Abban. Saking Huwa Ibnu Abban. Huwa Maula Utsman bin Affan. Iki berarti budake Utsman bin Affan sing dimerdekakno. Al-Salahu Khalid bin Walid min ba'di min sab'a fa aqibul Utsman wa
ya budake Utsman bin Affan yang dimerdekakan Humran itu. Jadi sahabat Humran itu budake Utsman bin Affan. Anak Utsman sak temene Sayyidina Utsman iku da'a ngundang ya diwudu'i kelawan wudu fa salam mongko baso sapa Utsman kafai ing epek-epek ulune Utsman salah satu malotin kelawan telu pira-pira perkara tamat madho mongko nuwi apa ini apa tempat mana gue? Apa nih? Berkumur, Pak. Hah? Berkumur. Oh, berkumur. Oh iya. Mongko nuwi kemu sapa Utsman berkumur ya wastas sakolan nyesep banyu irung. Tang sako iku nyesep banyu irung ya. Wastan salolan apa ya? Nyatakake pasang sawo iku nyatakake Dikeluarkan nih loh, Pak. Mari disesep terus dikeluarkan nih loh. oh iya betul tadi ya berarti mari kemu berkumu ya terus mari ngono nyesep banyu irung terus ngetokno sumaha salam mengkono baso wajahu ing wajahe Sayyidina Utsman mau salah samaltun kawan telu sumaha salam mengkono baso ya dawu ing tangan loro entangane Sayyidina Utsman yumna kang tengen ya mal faqi maring sekut salah samaten kawan telu sumayuswa nuri tangan kiwa misal jalika kaya mengkono mau kaya tangan tengen mau suma masaha mongko nuri ngusap biok si kawan rambut Utsman bin Affan suma hosala mongko nuri baso lahu ing sikile Sayyidina Utsman al yumna kang tengen ya kak baini maring epek-epek maring mata kaki yo. Oh ayo mau salah samaten ing telu pira-pira ambaran sumayuswa mongko nuri kang kiwa misal salika kaya mengkono sing tengen mau ya sumakola mongko nuri ngucap sapa Sayyidina Utsman itu ningali ingsun Rasulullah ing Gusti Rasul tawadhu wudu sapa Rasul nahwa wudu'i haza ing umpamane wudune ingsun iki mau. Iki mutafaq alaih. Ngono ya. Jadi ini dari sahabat Utsman bin Affan. Ya. Iki mencontohkan tata cara wudu. Nek masalah basuh wajah, iki tak tutur apa bedaan masalah basuh wajah ya. Masalah basuh wajah menurut Imam Syafi'i ambek Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan bahwa batas itu antara kuping ambek wajah iki kudu wajib dibasuh. Iki Imam Syafi'i ambek Imam Ahmad bin Hanbal kudu kena. Batas antara kuping ambek wajah itu kudu kena. Iya ya. Tapi nek Imam Maliki ambek Imam Abu Hanifah gak wajib kena. Batasan antara wajah ambek kuping ku gak wajib kena ini. Tapi Imam Syafi'i wajib kena. Betul ya. Terus yang kedua masalah jenggot. Jenggot sak dawane apapun iku wajib dibasuh kabeh. Iku mazhabe Imam Syafi'i ambek Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi misalnya jenggotnya dawa sak meneh ya. Iku dianggap bagian teko wajah. Kudu kena. Nek Imam Maliki, Imam Hanafi gak harus kena. Jadi jenggot sing dawa sing metu teko wajah dianggap duduk wajah. Tapi Imam Syafi'i sedawa apapun jenggot iku selama sik bagian teko wajah ya dianggap bagian wajah. Tadi kudu kena. Kudu terus kabeh. Jadi misalnya jenggot misalnya 1 meter ngono ya. Iku kudu terus kabeh. Nek gak terus basuh wajahmu gak sah. Nek menurut mazhab Imam Syafi'i ya. Imam Syafi'i sama Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan seperti itu. Nek gak terus kabeh berarti gak sah. Tapi nek terus iku sah. Terus ya. Kudu terus kabeh. Iku masalah perbedaan wajah nang kono. Ngono ya. Jane akeh sih. Termasuk pembatasan pokoke nek menghindari kaya Imam
Kaya Imam Syafi'i iku, perbatasan itu usaha kudu kena kabeh, aja sampai gak kena perbatasan. Ya perbatasan antara rambut dengan wajah iku kudu kena kabeh. Ya. Ngono. Terus summa masaha biwasihi. Sayyidina Utsman kan membasuh kepalanya kan? Ya. Yo, masaha. Iki arti masaha iki ana perbedaan pendapat nang masaha iki. Ya. Nek Imam Syafi'i, minyak wis tak omong, nek Imam Syafi'i iku masaha iku dianggap musab. Jadi nek dianggap musab, iku gak perlu kena kabeh. Cukup sebagian tok ae ngono lho. Ya, meskipun mek tahu kan gak apa-apa Imam Syafi'i. Ngono ya. Tapi nek Imam Ahmad bin Hambal ambek Imam Maliki iki dianggap harus kena kabeh. Semua yang ada di rambut iku, wae mbasuh rambut iku kudu kena kabeh. Cuma bedanya nek Imam Ahmad bin Hambal kan gak perlu sampai gosok. Dia cukup ini tok kan. Ya teko pucuk terus balik maneh. Gak perlu digosok kan. Nek Imam Maliki wajib digosok. Ya kudu digosok kabeh kudu sampai teles. Soalnya menggosok itu bagian dari rukun. Menurut mazhab Imam Maliki. Nek Imam Ahmad bin Hambal sepenting kayak ngene mau. Set, tahu ngerti kudune wong kayak ngono ya. Set, terus ngene mana. Ah, ya. Biasanya nang Mekah-Mekah sing mewah mazhab Imam Ahmad bin Hambal kayak ngono. Jadi gak perlu digosok, sing penting dibasuh kabeh. Ngono ya. Nek mazhab Imam Abu Hanifah kan sepertiga. Wis mboyo apa kira-kira rambutmu iku sepertiga kudu teles. Ngono ya. Iku Imam Abu Hanifah. Jadi istilah masah itu ada perbedaan pendapat di situ. Ngono ya. Ya. Tapi nek hosun itu semuanya mengakui bahwa semuanya. Hosun itu harus semuanya, tapi masah itu ada yang mengatakan sebagian, ada yang mengatakan bahwa masah itu semuanya. Ngono ya. Ya. Jadi sojo hewan ana wong wudu misalnya dibasuh kabeh terus aku masih titik tok gak apa-apa, ngono ya. Cuma kondisinya awakmu saiki nang ndi ngono tok ae. Ngono ya. Jadi misalnya awakmu iso misalnya menen yang Maroko ngono ya, ketok koyo wong Imam Maliki kan itu. Gosok kabeh digosok kabeh terus awakmu mek titik tok, mesti kok awakmu dicuriga ya, kudumu kok ngono, mesti ngono. Saya gak budaya, jadi budayanya. Jadi ketika kamu berada bukan pada budayamu, mesti dianggap aneh ngono. Ngono ya, bacanya ngono. Ya, kemudian membasuh kaki, yang tangan kemudian yang kanan kemudian yang kiri. Jadi kanan kiri itu 3 kali membasuh itu termasuk sunnah. Jadi menurut Imam Syafi'i sunnah wudu itu 10. Imam Syafi'i ya. Membaca bismillah itu sunnah. Semua 3 madhab Imam Abu Hanifah, Imam Maliki, Imam Syafi'i membaca bismillah sebelum wudu itu sunnah. Kecuali Imam Ahmad bin Hambal mengatakan wajib. Salat wajib ya, duduk salat sah. Tadi gak bedanya. Nek salat sah, pitu mau Imam Ahmad bin Hambal itu karena bismillah. Nek salah siji ditinggal gak sah. Salat wajib gak dilakoni dosa, nguntok. Jadi sing wajib membaca bismillah sebelum wudu iku Imam Ahmad bin Hambal. Jadi kebiasaan Imam Ahmad bin Hambal nek bismillah iku wajib ae. Nek Imam Syafi'i bismillah gak ngomong wajib. Kecuali nek Al-Fatihah ya. Beda ya. Al-Fatihah sing gatik bismillah iku malah Imam Maliki sing gatik bismillah. Jadi Imam Syafi'i iku jahal ya, maksudnya jelas. Nek siuin iku sing Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal. Bismillah pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nama kalak ngono sih. Sing sebagian mewah mazhab Imam Ahmad bin Hambal. Ngono. Wahabi sebagian kan semua mazhab Imam Ahmad bin Hambal ya ngono kan. Tapi aku nang Maroko, nang Aljazair, nang Tunisia, mazhab Imam Maliki katik bismillah. Langsung alhamdulillahirabbil alamin katik bismillah. Ya ngono ya. Mazhab Imam Syafi'i bismillah iku wajib. Bismillah iku terang, tapi gak wajib. Gak wajib ya. Ngono ya. Ngono ya. Dadi nek mau wudu menurut mazhab Imam Ahmad bin Hambal katik bismillah iku dosa.
tapi gak sampai nggugono sholat. Gak sampai nggugono wudu. Jadi menurut Imam Syafi'i sunah wudu kon 10. Yo. Maca bismillah, berkumur. Ya. Terus tadi nyesep banyu irung mau. Ya. Terus melebihkan anggota. Ya kan? Misalnya batasnya kecekut ke induk sikut. Mentiga kalikan, ya dibuat 3 kali itu sunnah. Ya. Terus mari ngono mengusap semua rambut, ya. Kan wajibnya mek sebagian. Mengusap semuanya itu sunnah. Ngono ya. Iku mazhab Imam Maliki, Imam Syafi'i. Fatu kok itu kono 10, bosen tak mau piye, sik 6 biasanya. Bosen papat. Ah iya. Nggak tak koyo aneh mana sih. Pokoknya nang fatwa kawin itu ada 10. Iku mau nih Mas ya. Oh telinga, membasuh telinga. 7 ya. Terus menyela-nyelai jenggot, sesuai ini. Ya. Iku sunnah. Tapi nek jenggote dawa ya kudu terus. Nek iso cara sing mau cara ini. Tapi nek dibasuh tok biasane gak apa-apa wis sana. Sampai disela-selai gak apa-apa. Ngono ya. Itu mau. Terus mendahulukan yang kanan daripada yang kiri. Ya, itu sunnah. Jadi mendahulukan yang kanan seandainya kalian yang kiri tok gak apa-apa ya. Ngono ya. Mendahulukan yang kanan daripada yang kiri itu sunnah. Terus berturut-turut itu sunnah. Jadi 10 pas kan ya. Jadi menurut Imam Syafi'i berturut-turut itu sunnah bukan wajib. Yang wajib itu hanya Imam Maliki sama Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi mau bismillah, mau bismillah. Ya berkumur. Terus nyesep banyu irung. Sunah-sunah ya, sunah-sunah ya. 3 kali melebihkan anggota mau mendahulukan kanan daripada yang kiri. Terus telinga, membasuh telinga. Ya. Terus mari ngono apa mana orang bisa. Menyela-nyelai jenggot. Ya. Terus berturut-turut itu mau. Ya, itu pokoknya sunah yang 10. Terus membasuh semua rambut. Itu sunnah. Imam Syafi'i. Ya. Ya. Terus ya, tanya. Waan Ali, anak sentak kok aing mau. Ya kan sentak kok ah. Nek sentak kok tak tusuk ya.